أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Нилъер ункъабилеб адаб букӀана тӀабигӀат берцинлъи, гъорочабигун хӀалтӀизе гьабулаинги абун, цинги цо гӀорхъолъа арал жал гьарун, мунагь гьабулеб жоялде дол унел ругонани, дозде чӀайила абизе лъазе ккола чиясда. Цинги живилаха кутакалда лъикӀав чи вугила, цинги дой жиндирго чӀужуялде цинги къаз бачӀунани гьеб гьелъул иш бугила, цинги ясаги цӀехечӀого Махачкалалде ани гьеб гьелъул иш бугила. Гьанже кӀалъаларила лъикӀав чи, гъов лъикӀав гуро, гъов цӀукӀу вуго. Цинги доб, мисалалъе, тӀабигӀат берцинлъи буго шаргӀалъул нормаялда жаниб. ШаргӀалдаса бахъараб жо гьабизе кканани, бихьинчи хичизе ккола. Дос абизе ккола: «ЧӀа, бегьуларо, те». Цинги додин, мисалалъе, доб гьабичӀонани, дов вуго доб Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала, жинде тараб цевехъанлъи, тӀалъи, гъобги гӀакса гьабун, хадув уневлъун, бечелъун чӀун вукӀуна гъов. ШафигӀияс цинги мисалалъе абун буго, ШафигӀияс гуро. Киранилъ щун гуро. Мисалалъе дой чӀужу йиччан танани, шаргӀалъул норма цӀуничӀогон, цинги дой билагьизе кӀоларо. Мисалалъе, гӀумруялъ йиччанги тун, шаригӀатила абураб жо долдасанги цӀехечӀонани, как барагӀанасеб жо долде цӀехечӀонани, гьанчи ургъун вахъун, цо 50 сон гӀедас абунани, шаригӀат цӀунейила, долъе данчӀахъайги муйла, досде мун кивила вукӀараванчилъа. Заманалда требовать гьабизе ккола шаргӀалъул норма. Доб жиндирго хӀукъукъал кин требовать гьарула, доб рокъоб квен батичӀонани, питна абун, цинги цо жиндего цо гьитӀихӀинаб рекъе ккечӀонани, ахӀи-хӀур абун, додилан доб Аллагьасул шаригӀат тӀалаб гьабе, жиндего ккараб зарал долъие гӀоло кӀалъазе кколаро. Нилъеда авараг вихьаро, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокъоб квен батичӀеб мехалъ аварагас абулеб унго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца кӀал кколел. Нагагьлъун цо жо кьуни, бокьани кунеб букӀунго, бокьичӀони кунареб букӀун буго. Нилъер кибе сверун буго гӀадамазул тӀабигӀат. Квен цӀорун батани, мими дун, саламатал чагӀи. Квен кватӀун батанани, дагьалги мими дун. Цинги гьеб жо киб букӀараб жо гьеб? Цо дагьав кин абилеб, цо доб хахулеб лъимер гӀадинги абун саламатав чи рокъов вукӀине бегьуларелъул хачӀаре. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда бихьизабуна батӀаяб къагӀида. Нилъераца гӀакса абула гъоб. ГӀакса абула, цинги доб жиндего къварагӀараб жо гӀадилан шаригӀатги тӀалаб гьабе. ТӀоянго чӀужугӀадан тӀаде гьайзе лъугьанани чи, мисалалъе, доб шаригӀатги долдасан требовать гьабичӀонани, къварагӀаралъуб доб хъачӀлъиги хӀалтӀизе гьас гьабичӀонани, дойлъ дов гӀодовегӀан гьавула. Гьеб имам ШафигӀиясул рагӀиги буго. Додин тӀадегӀан гьаюнани чӀужугӀадан, долъ дов рос гӀодовегӀан гьавулел. Досул цинги букӀине ккола шаргӀ цӀунулеб къагӀидаялда берцинаб тӀабигӀат бихьизабизе ккола дос. Додин гурого данд кколаро. Цинги тӀубанго йиччанги тун, цинги я чӀужу кийиги лъаларо асда, живгоги ина вачӀина, додин хъизан гӀуцӀуларо. Доб жобан букӀине ккола осо кӀиябго, хӀалтӀизе абулеб система. Дол гӀарабазул руччабацайила жидерго ясаде малъулеб букӀун буго рос вищизе. Долъ абулеб букӀун буго жиндирго ясалде рукъалде инаго, дуца дурго росасул хӀал бихьейила, цо мунго досде гьужум гьабилелде чӀе, досде рекӀварилелде букӀаинги, щибизе букӀаингиха, хӀал бихьейила досул. Киндаб хӀал бихьулеб? Дуца досул капеялъул хеч бахъейила. Бахъейила доб. ВуцӀцӀун чӀанани, досул доб щиталда тӀад гьанкъо тӀейила. Щивда вуго данха. Нагагьлъун додинги вуцӀцӀун чӀанани, досул хвалчацагун рукьби къотӀейила доб босараб гьаналъулха. Додинги вуцӀцӀун чӀанани, цинги досул мугъзада дила доб кьилиги лъейила, цинги дов дур хӀама вугилаха. Цинги цо гъодагӀанго, мисалалъе, гӀадлу гьечӀогон биччазе бегьуларо. Общий къагӀидалда, зобал ракьалго руго гӀадлуялдалъун чӀун. Кинабниги гӀадлу хвезе гьабулеб жо гӀаксаб буссуна чияс. Хъизаналъе, мисалалъе, гьабсагӀаталда, заманалда дой чӀужу, лъимал, шаргӀалъул нормаялда жанир гӀадлуялда чӀезе гьарун гьасда бажаричӀонани, дозие жалго ккола балагьалъе. ЧӀахӀиял гӀедагиха, жалго жидеего балагьалъе ккола. Доб кин дол рукӀуна, загӀипал, гӀакълу гьечӀел рукӀуна дол. Доб буго гьабсагӀаталда цо гьитӀина лъимадухъе нусги кьун, гьеб нусалда гьелъ бокьараб гьабилила, доцинги жинлъго чӀвала доб, цойги лъимада чӀвала доб, долда лъаларелъул жинцаго гьабулабги жо. Додинаб къагӀидалда букӀуна хъизанги лъималги. Гьав рокъов вугев чиясда гӀакълу батанани, гьас доб нус нахъе босе ккола. Дозда бихьизабзе ккола, жидер бакӀ малъизе ккола. Цинги цониги гьечӀо гьаниб, диналъул вацал. Дозда цинги тӀад речӀчӀун, чӀичӀидун, хъудун, цинги цо гьитӀихӀинаб жо ккарабго, гьаб улицалдаса гъоб улицалде ккунел гьаркьал гьарейила абураб жо гьаниб гьечӀо. Гьаниб буго шаргӀалъул нормаги цӀунун дол гӀадлуялде рачунеб къагӀида. Нагагьлъун дол гӀадлуялдаса арал ругонаниха. Гьоркьохъеб хӀал цӀунизе ккола кидаго, мисалалъе, цо-цо жоялъе отказ гьабизе ккола, цинги цо-цо тӀад рекъезе ккола, цинги хӀакъаб, мисалалъе, дос хӀакъаб гьабулаб бугони, доб кквела, цинги кидаго, мисалалъе, доз малъу-малъухъе чӀанани, цинги дозул квешлъиялде гъоркьеги ккола дов. Малъу-малъухъеги чӀезе бегьуларо. Дозул макру кӀудияб буго, цинги руччабазул, цинги гӀемерисезул тӀабигӀат, цинги гӀакълу загӀиплъиги буго, тӀабигӀат квешлъиги буго, мисалалъе, додинал рижун ругелъул Аллагьас дол. Цинги доб жо, мисалалъе, доздасан гӀадлуялде бачине кканани, доб тамахлъи букӀине ккола чиясул. Тамахлъи, политика жо барабха, доб кинда дол берцин рачина, кинда данде рачина. Цинги нилъер кина къагӀида бугеб? Нилъеца мисалалъе босанани, цо гьитӀинаб жо ккарабго кӀудияб питна абула. КӀудияб питна. Доб питнаялъ хисизе жо гьечӀелъул. На самом деле, гьас жиндир чӀужуха хӀинкъизегиян чӀезе гьаюнани, гьав аралъув дол жиндирабго гьаб чӀван толаро. Амма дой уговорить гьаюнани, мисалалъе, доб шаригӀат цӀунизеха. Доб, мисалалъе, лъикӀ уговорить гьавни, долъ доб ккола. Уговорить гьайчӀун кколаро. Цинги дозудла тӀабигӀат квешаб бугила, сахаца абула, гӀакълу гьечӀила абула сахаца. БатичӀонани, гьасда гӀакълу батанани, данде раче хаху. Долгун эхеде регӀел бахъичӀогун, данде раче. Доб хадуб бачӀинеги батилав къиса букӀанги бицина. Оцо кӀиго вали унго, букӀунго гьалмагъзаби. Досулъ цо ал очередалда цоцалъуре гьоболлъухъунел рукӀун руго. Цо къвал цоясулъ унго, аздацин цебелъун, гьас тӀаде вачӀарав, гьасда цебелъун буго гӀанкӀуха. Бежун букӀун батанги, белъун букӀун бат. ГӀанкӀуйищ, щиб букӀанги, цо квен лъун бугоха. Гьанчи досда доб цебе лъун бихьараб мехалъ, ав кӀиявго гӀодов кӀун кӀинда, ячӀине ячӀун, гъосул чӀужуялъцинги босун гъобгун уйнго гъой кьечӀон хосе. Гьасуцинги ццин бахъун буго, гьав тӀаде вачӀарав гьоболасуцинги вахъун инав вукӀунго гъов. Гьавцинги гьав рукъалъул хазяинас ан буго, хадувги ун, гъосдагун, дуда ракӀалдабгищин, нилъ цо къвал дур дораги гӀодор кӀун кӀиявго кваналев вукӀанин, нилъер кванилъе гӀанкӀоги кӀанцӀун, нилъер квен хвезабунин. Бугила абула гъос. Доб гӀанкӀоялъул бакӀалъ тен жиндир чӀужуйила абула гъосинги. Гъоцинги нахъе вачӀун. Гьанчи бале, диналъул вацал, доб досул сабруги, досул вукӀа-вахъингиха. Нилъее додинаб жо гьабунаниха, нилъее доб квен букӀунаро къварагӀун. Просто нилъерго авторитет хвезабунилан абун, нилъ долъул хӀетӀе квер бекизе рекерул гьечӀи хъатамасанха. Додин гьабуларо хъизанха. Мисалалъе, цо жоялъул нилъеда бихьизабураб къагӀида бугелъул, цо нахърилълъине бакӀ. Цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисги буго, лъикӀай чӀужугӀаданила дой руччабалъ, цинги доб чараб гъедо гӀади ретги кӀунила дой, цинги додин ретги дол ратанани, цинги нилъер мисалалъе Аллагьас гӀакълуги кьун батанани, дол руччабаца данде рачунедухъ гьечӀогон, дол данде рачунедухъ, дозде малъулеллъун чӀанани, бихьиназе бигьа гьечӀеби. Додинлъида бигьа букӀуни. Лукъманул ХӀакимица абун буго жиндирго васасде, мунила квешай гӀаданалдаса цӀунейила. Долъ мун хъахӀ гьавула хъахӀлъилелде. Доб квешал руччабадасаги цӀунейила мун, дозила лъикӀлъиялде мун киданиги ахӀуларила, цинги лъикӀадасаги цӀодорго вукӀайила мун. Гьединго абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги квешай гӀаданалдаса цӀунейила мун, кинай гьей, гьелъ мун хъахӀлъилелде хъахӀги гьавулев. Мун гьелде аскӀове вачӀанани, гьей дуде рикӀкӀваризеги рикӀкӀварулев, мун рикӀкӀалъида дуе хиянатги гьабулев. Гьединай гӀаданалдаса цӀунейила. Гъодинай гӀадан йигей, гӀемерисев гъовги хьихьун ватула. Гьеб бихьараб жо, диналъул вацал. Цинги, амма цо дагьай гъулаяй гъой кканани, цинги ватула хагъо, бихьинчилъунги чӀун рокъов. ГӀумар асхӀабасде, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, заманалда дов руччабаца цо щиб къватӀибе бицараб цо жо бицун буго. Цинги цо бицунеб цо балъголъиха. Цинги Къуръаналда аят буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ин татуба», нойца тавба абунани, «илаллагьи факъад загъат къулубукума». Ай, нужер гьетӀизе ругилаха, ай, тӀаса ккезе бугила нойдевила абураб магӀна батилаха. Гьеб буго лъикӀал руччабазул хӀакъалъулъ абураб жоха. Цинги лъикӀал руччабацацин нилъеца бицана аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, букӀараб къагӀидаха. Дол руго лъикӀал алжаналъул рохелги бицарал руччаби. Цинги алжаналъул рохел бицарал нилъищ ругел? Нилъер мисалалъе босанани, зарал букӀунгутӀизе кканани, нилъер вализабийищ ругел нилъ? Нилъер щиб бугел лъикӀаб? Нилъго лъикӀал гьечӀо, нилъеда релълъараллъида рукӀунел дол руччаби. Цинги дозул додинаб тӀабигӀат букӀани батанани, гьас хисизабиха жиндирго тӀабигӀат тӀоцебе. Жинца бокьа-бокьараб гьабила, цинги дой йикӀа лъикӀайилан абун досие доб къанагӀатаб жо бугоха. Гьаниб тезе ккела баб.